paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam ko raw, nakasukat ka. Inak agbijaw, Angkail. Sumurot ka? Sa dinaw. Iji bangir abantay, Angkail. Ay na, talaga day tante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbartag? Unang Kail, sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Ay, sige. Ngam umayak man makikapitan na ibos ti kape mi kanian time. Ay kat, ala agkapi kalat na ng Kail. Kaburburak tayo danom iti tirmaos. At damatan kapi iti lamisaan. At dapay gatas kan asukar ijay. At dapay tinapay. Ay, mayat Ala, ingkagkapain. Tay saganak man dagiti itugot kaw nga agmisyawn. Ay, sige man. Nakpagkape. Anya nga kita nakasupat. Groceries kan bagas, Angkail. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, intayawn. Kuyugon nak. Ngam no di mo kayat, agbatikan. Nilangan violet in nakayapan. Ay, umayak sakpay lang ti surot mo. Awan lakit, violet ti kadwam. Katuan mat tamakatulong mat kanyak. Sana kasken ka. Na? Ngagpauba ka pa nung mabanog ka. Sana balita na pigsa ka amang uba. Intaki di agbidyo nga rudin. Marikwanang, saan ka din nga imay dito tersenam ni Enteng? Saan mat? Apay ka day? When tadyak meten nasiputan arimwar, ibaon ko kumapay agumatang itikapikan asukar, ang awan meten. Iso asya kun at imay ditoy. Saan mat nga imay dito tersinak, maray? Ha? Ni Enteng mo't jay nakalugan iti tricycle ni Kwarog. Amukon. Amangan no mapandamanin agbidyo. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Kwarog nga agvidyaw. Kat bay amlata. Sana balita agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay. Hangam di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimurot ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita, nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam, saanan nga agbarbartag. Wan, katsyak, kas laliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong, i-video, kas jay laang. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras, ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day video ni Kwarog, tuyang. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Wine. Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tilakay akayaw. Sana intulod iti kalapaw. Agiraman day ta, i-video na pa'y. Tapno lang nga ipos na. Katuan kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang tad iti star. Ay, adula aming aramidin ni Kwarog. Apay no aramidin mag. Tapno adda pa ka kumikumam. Makumiko makikibangkag. Awan oras ko kada kita. O di agbidyo kay bangkag. Kadwam tanwang mau. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Sikabaw si Kapitan Enteng. Nakay ka nga agpaisaw. Ay, samot kay man. Mayat sanit sulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng Kail, ngam natair ka. Ay, uuna. Ay, Kwarog. Nayunam ti groceries nga itad mo kan kwa na. Itad mo tamay sabag. Ha? Alan, itad mo. Ay, makapabangar nga minti imbaga na. Urangan iti may sa abag ang Kail. Ditan maikantay may sa alakay di tabalasi uti karayan. Apay ngay? Kat no duamot nga mintinted mo iti day di abakit anang ibaga natair ka.
naragsakan na nga ron. Ay, inka manin gumatang iti groceries. Tayong kanto ikantay ko na mga aday di balasyo ti karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kastoy nga aramidan. Katuan, mate. Mala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka, Angkail. Naa. Inka na. Ah. Siguradaw, adun to ti agbuya. Alan, inka na, Angkail. Urahinak dito yung tricycle ko, Angkail. Mapanak pa iti bangkaw. Inak manghirwari ti kwarta. Bangko? Una, adan swil daw kiti panagbidbidyaw. Ay, mayat ano kasta? Tamangan tanto iti restaurant. Ken intanto makicindang kay. Aw, anday tanti ka ng tangkay. Ay, nagimasan. Ay, agbusugak ano kasta? Unang kail, sige lang. Ngam sakbay na, agbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Kasta talaga ang kail. Mala, kumita ka dito, ita ibidyo ka. Ala. Ay, kita ma. No, natairak mo't lang. Natayar ka ang kail. Sige, mangan ka. Eh. Agisak mul kay ti siday. Agisak mo lang kastoy. Ayos ang kail. Enteng, ayan ni Kwarog. Ada kamot dito'y paraangan anak kaindayon. Una. Ibidyok man ti bagbagik ang nakaindayon. Ta ipos ni Kwarog. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat tupay. Ay, alaman kiday. Agsala ka man dita nagtakdiram ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da mo eropam dito ibidyaw. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong sumayaw. Galing kong sumayaw. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo day ta si daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Ta dito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Kituin tapno adda kadwak nga aglutaw. Imbag ka pa'y, ta nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, mayat day ta Kwarog. Ang damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babakit kan lalakay iti groceries da. Ay, wow, mayat day ta. Nasaya at launay, close friend. Oray basait kat makatulong ka. Takunada nga rod, saan mo abukudan ti pagsayaatan? Unantay. Tay kunada nga rutan, no agparanot ka. Agtultuloy matiswertikan ka. Wen, Violet, husto ka. Made ti agim imot, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan nyo, Mare. Ikan ka, iti si daem alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laeng di tatugaw, Maray. Aday ta. Imbag man, tagpadigo ka, Maray. Apag isaw, awan si daen may kinibadong ka. San kami pa'y anangan, taur urayot jay sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisina ka. Ay, apag isaw, daytan ti si daen nyo. Apag iso dayta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapu dayta ijabalay ni Kwarog. Ado ti linuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kaikan. Ay, imbag man, tanaimas ti si daen ni Kwarog. Nagswildo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti si daen na. Ay, imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay na, Maray, umdasen nga agluto da itinaimas asidaan, kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra kamay. Basila day ta para kinikwarog, Maray. Kas itinakunak,
Saan unay adakkel ti masusweldo na iti Facebook na. Ket umdasan apadigwan na ka iti naimas asidaan. Emot kedi Nala, ingkaket yalis dayta sidaan. Taalaak mutlaang dayta malukong na. Sapay nagpintas dayta malukong na. Ay kukwa kun agraman dayta malukong maray. Na Nagsusweldo mo ni Kwarog iti Facebook na. Di gumatang manen na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya ti sawaken ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto ka no dakwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man iti Facebook na. Iso nga rod ako nga ag-Facebook ka mag, tapno ag-sweldo ka mag, tapno ka na yun anaimas ti sidain ta, tapno saan ta maawanan iti bagas, tapno makagatang akmud iti napintas abistidak, tapno makagatang akmud iti napintas asirpungkaw. Ay nagadoki din nga imbaga mo na ya. Ala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka iti pusmaw. Diyan nga rod amaw, si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Agbangkaga langin Ay badong, kukwa talatan tumapapal. Iso akastoy latan ti biyagta. Tadi mo ammo tagdiskartay. Nagadulaki din nga ibagbaga mo na Kawang mag, tuladom nga minan ni Kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rod amaw. Ay sorsorwan, si kati interesadaw. Iso si kati mang tulad kini Kwaraw. Tasyak, agbangkagak langay. Yahaw! Tatabadaw! Anda ka kadidita kalapaw yaw! Oh, Kwaraw! Anda kitoy! Dumanon ka! Nagbaran na ya! Ay, Anda ka, Mike Kwaraw! undata! Pagnaak man, mapanak ko madita bakil, tadita ka mapanagbidyaw. Ay, mayat Ado tibakis dita, mabalin mo nga i-video. Undata, ang sakbay ang mapanak dita bakir, i-video ka mampay. Ha? Wal, napintas to ti bidyaw, tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan at tugaw yaw, ket umisem ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala agtugawak dito. Aw, kasta. Sige, umisem ka, tata ba daw? Ngam, anya nga ito ipasimudaag da ita video, Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngam itilukudan da ita, naragsak lata ti biyag. Kastaya. Untata. Sige, ituloy ta ti agvidyaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kail. Apay awan matulungam dito barangay tayo. Tanas ken adumayo ka pay laang. Unag man ija ang kail. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damait. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa makatrabaho di asawa na. Tamasakit mait. Na-depress ang kail. Aya. Ala, da kayon ti kadwak ang mapandita bangir a barangay. Imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Wala ang kail. No sana buyain dagiti tattao ti bidyaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. No kasta nga raod, nasken mat atumulong uray basit laeng. Alagarod, kuyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, no kasta. Si kagayam ni Kapitan Inteng. Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam. Uwan nataer ka talaga. Ay, Kwarog, pagbalin ng adwa sako ti itin mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhanggal. No kasta, dua ka banti itidyo kanyak. Ay, kuwatata, may salaang. Ngamin, jay may sapay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya. Sana bali tata? Tao may kayon tumanan ikan wag sweldo ak ijay pisbaw. Ay katuan mala.
Katagyaman akmanan imbaglangan taad da interview abagas. Tanay, nasakit ito mengkaw no agtrabaho Oh, adto'y ti merienda yaw. Agyaman kami antay. Ay, mariknak mo tintibisin ka. Mabisinak mo't. Apag isaw, nagluto iti pansit. Ala, mangan kayon. Alam to'y silpon ko antay. Tay video na kami kinang kalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansit? I-video? Ay, ibidyom amin agaraw may banang. Talaga akasta ti bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Aday ta, medyo dumistan siya Oh. Ala, agsao kayon mabalinod. Ay, hello mga karils! Hilaw, kada kayo amain. Mangantay iti pansit ngayon luto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils, ka FB, ka vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang gail. Kat inak manan gumatang iti sardinas ken noodles ken dadumapay. Nga iparanod ko kadag iti kakabusat nga awanan. Ay, ikagumatang tagjutak iti barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwak ang gail. Ala, ngayon manong nga ti maksa iti swildam. Kanayon ka mga parano dahil. Ayos lang ang kail. Nuawan dag iti viewers ka. Sa anak mo't ngagswildaw. Iso anas kin lang iparanod kumait. Mala, ituloy mo dahi tangar aramidem. No, kasta kumati aramidan ti amin nga estambay dito yung kabildatan di ayos kuma. Kumaa. Ala, may mayat dahi ta apaka kumikumam. Ti agsyat ka iti arak. Naimbaki di ata insardeng munti agsyat iti arak. Una ang gail. Ituloy mo dahi ta. Sana dakis. Nasaya at dahi ta trabaho. Ala, Guarog! Ituloy mo ti kastangar aramidem. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapan ka agbarta. Ngam sakpay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganad, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming dita, Apo? Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti Sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.